สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome back to another coding session with Spot Skills ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน blog creation ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าในบล็อกของเราอันนี้ไม่มีวิธีใส่ images ใส่ text formatting ไม่มีวิธีใส่ tables หรือ charts ไม่มีวิธีอะไรแบบนั้นครับแต่อันนี้คือบล็อกไซต์ so เราอยากใช้วิธีใส่ข้อมูลเพิ่มกว่า text ใส่ข้อมูลคล้ายๆกัน let's just say medium ตัวอย่างเช่นผมจะใส่ medium อันนี้คือบล็อกใส่ดีมากมีหลายคนมาที่นี่และโพสต์ตัวเองได้ครับและถ้าเกิดว่าผมคลิกarticle ที่ได้ครับจะไปลิงก์นี้เราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับมี image ข้างบนครับมี text ที่นี่มี underline ที่นี่มี link ข้างในนี้มีitalicized มี quotation ข้างในนี้ในบล็อก so ใส่บล็อกโพสต์แบบนี้อย่างไรครับ so เราจะเพิ่มวิธีนั้นข้างใน project ของเราครับ so ผมจะแนะนำวิธี Django's CK editor และข้างใน CK editor เป็นวิธีเราใช้เป็นวิธีเราใส่ข้อมูลเพิ่มกว่า text ข้างใน project ของเราครับ so let's get started ผมจะแค่มาจากข้างในvirtual environment ของเราครับ so source virtual environment เป็น activate และจะแค่ pip install Django CK editor so Django blog pip install Django CK editor และ pip list มี Django CK editor ที่นี่แล้วครับ alright perfect so I'm just going to follow the documentation ผมจะแค่ follow documentation ของนี้ครับ so add CK editor to your installed apps so ข้างใน project ของเราครับมี custom blog และข้างใน custom blog มี settings file และข้างใน settings file ผมจะเพิ่ม CK editor ข้างล่างที่นี่ CK editor และข้างล่าง CK editor ที่นี่โอเคและ run collect static ผมจะ skip นี้ไม่ต้องทำวิธีนี้ตอนนี้และถ้าเราอยากใช้ใน production ผมจะแสดงว่าใช้นานในอนาคตครับแต่จะ skip นี้และ skip นี้ได้ครับและ skip ทั้งหมดนี้และแค่มาถึง required for using widgets with upload so ผมจะเพิ่ม CK uploader ด้วยครับข้างใน installed apps alright so put in the CK uploader และจำเป็นต้องเพิ่ม CK upload path ใช้วิธี CK upload path ที่นี่ครับและที่นี่เขียนว่า it will use your media root and media URL ยังไม่ติดตั้ง media root และ media URL ข้างใน project ของเราครับ so ผมจะเพิ่ม CK editor ข้างในนี้และจะเพิ่ม media root และ media URL ข้างบน media URL ด้วยครับและ media root และ media URL คืออะไร media root และ media URL คือวิธีของ Django เก็บข้อมูลของ images และวิดีโอและทั้งหมด media ของเราข้างใน project ของเราและผมอยากแสดงว่า managing static files images และ JavaScript และ CSS ข้างใน project ของเราครับคล้ายๆกัน static URL มี media file ด้วยครับและมี media จะแสดงว่าอย่างไรครับผมจะแสดงว่าconfigure นี้อย่างไรครับ so my media URL ดูคล้ายๆกัน static และจะเปลี่ยนไปถึงคำศัพท์ media so I can copy this และเปลี่ยนไป static ถึง media และมี media root เหมือนกันข้างบนครับมีไม่มี static root ข้างในนะแต่แค่จำเป็นต้องเขียนว่า base และมี media แค่นั้นครับ so media URL media root และจำเป็นต้องเพิ่มข้างใน URL files or URLs ด้วยครับและจำเป็นต้องเพิ่ม URL patterns so I'm just going to copy this line และจำเป็นต้องเพิ่ม settings และ static ด้วยครับ so I'm going to copy I can copy all of this which is fine copy all of this และข้างในsave ที่นี้และข้างใน URLs จะเพิ่มข้างล่างข้างใน URLs so ข้างใน project URLs custom blog main project จะ paste ทั้งหมดนี้ครับwhoops didn't copy all of this ขอโทษครับและเขียนแบบนี้ครับ so ผมจะลบนี่ and I'm just going to change this around a little bit จะเปลี่ยนไป plus equals แค่นั้นครับ so the whole thing is URL patterns plus equals static settings media URL document root settings media URL ผมแค่เปลี่ยนไปจาก array ถึงนี้ครับ so จริงๆเขียนว่า if you want to you can just say plus down below here plus ที่นี้ได้ครับหรือเขียนแบบนี้ได้ครับ so up to you however you want to do it และจะใช้ทั้งสองนี้ข้างบนครับ
และจะ paste ที่นี่และข้างใน from Django conf ไม่ได้ใช้จากที่นั้นอยากใช้จาก custom blog so we can move settings up above to custom blog เพราะว่าข้างใน custom blog มี media URL ที่นี่และมี media root ที่นี่ด้วยครับ so ทั้งสองนั้นที่นั้นและข้างในนี้จำเป็นต้องเพิ่มข้างใน URLs ด้วยครับเพราะว่าเราอยากใช้ URL for uploader or a browser for the uploader so จำเป็นต้องเพิ่มข้างใน path ของเราด้วยครับ alright so we're going to skip down all the way till step 4 และ step 4 ผมจะเพิ่ม URL ข้างในนี้ and step 5 สำคัญมากด้วยครับ so note that by adding URLs you can also browse images uploads since through uploaded images since Django CK editor those views are decorated using staff member required so ในสถานการณ์ของเราครับเราอยากใช้วิธีของทุก user จะมี upload folder so นั่นคือ setting ข้างหลังที่นี้ครับและ optional for file upload by default ผมจะเรียกเบอร์2ครับset the CK restrict by user to true into the project's settings. This restricts access to uploaded images to the uploading user. Each user only sees the uploads of their own images. Alright, so เราจะใช้ CK editor restrict by user ข้างใน settings ด้วยครับ so let's just put this in here. CK editor, do some login, log out, redirects, Django, whoops, all auth. Okay. และข้างใน restrict by user equals to true. Okay. So ข้างใน settings file มี CK editor uploader มี media URL และ media root และมี CK upload path และมี CK editor restrict by user ทั้ง4 or ทั้ง6 line ข้างใน settings file ของเราครับโอเคหลังจากนั้นใช้วิธีนี้อย่างไรครับ so จำเป็นต้องเพิ่มข้างในwhere did it go I think it's below here usage ครับ so เราอยากใช้วิธีแบบนี้ครับ we want to use the rich text uploading field from the CK editor uploads field so right now our blog looks like this ดูธรรมดาครับไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรเป็นธรรมดาเลยแค่เป็น text area เราจะมาข้างใน models ของเราครับและข้างใน models ของเราครับผมจะแค่เพิ่ม body และจะเพิ่มอะไรครับจะเพิ่ม rich text uploading field form และนี้มาจากที่ไหนครับผมจะใส่ null equals true และ blank equals true ด้วยครับและอันนี้มาจากที่ไหนครับมาจาก CK editor uploader dot fields so ข้างบนที่นี้ from fields import rich text uploading field แค่นั้นครับโอเค so เราเปลี่ยนไป model ของเราครับ now what do we have to do now we have to go in and make migration so เข้าไปถึง folder ของเราครับและถ้าผมเขียนทั้งหมดถูกต้อง we can do a manage make migrations okay all right add field body to post perfect let migrate awesome cool okay awesome and one thing real quick I'm going to get rid of this that is from a previous don't worry about that one that's from a previous project okay so ใส่ข้างใน project ของเราครับและถ้าเกิดว่าผมมาที่นี่โอเคมี body ผม refresh ที่นี่ยังไม่มี body ที่นี่ครับ so จะเป็นต้องไปถึง post detail or sorry ขอโทษครับ post form และข้างใน post form เพิ่มมัน form dot media อันนี้จะใส่ทั้งหมด JavaScript เพื่อ form และเราจำเป็นต้องเพิ่มข้างใน form และเพิ่ม body so I'm going to get rid of the post detail real quick or sorry post form and I'm going to get rid of that real quick and I'm going to show you what it's going to look like so I need to add body จำเป็นต้องเพิ่ม body ข้างในนี้ so I have body in there now we refresh let me body field ที่นี่ดูแปลกดูไม่ดีดูเหมือนธรรมดาครับ but now if I come into post form and do a form dot media และ refresh ที่นี่
Whoa, okay, it looks a lot different. Now, let me do that again. Let me get rid of form.media, refresh, looks like that. So what's really happening? We'll go to the developer tools and we can go to elements and we'll watch what happens. So tani mi div container, le kangnai div container, mi form, le kangnai form, mi body, le mi div babni cup. So this is all in here already. Bawa ani ka rich text field. Ani tangmo text area, data configuration. Ani chai toolbars basic. Le ani tangmo wuti kong toolbar ja chai arai kangnai toolbarแบบนี้แต่จำเป็นต้องเพิ่ม JavaScript ให้ activate นี้ครับ so form.media puts all of that in so save that refresh และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับมี div form and we come down here it's our div widget and now it activates all of the other things inside of the widget so now we have all of these new things that show up inside me inner all these contents and me tangmot common kangbon me span me cup and it sets all of this inside here that we now have access to. Cool. So tagarwa pomyakian, this is a test post. Le chai bold underlined italics. So click ni dai cup ru chai keyboard shortcut dai cup command B U I le kienwa. This is a CK editor post. This is a text area message. And this is a test post with the CK editor. All right, cool. Create. Cool. This is a text area message. แต่ยังไม่แสดงว่า body ข้างในนี้ so let's go to our post detail และมี post message ข้างหลังจะเขียนว่า post.body โอเคดูแบบไหน Whoa อันนี้ดูแปลกมากทำไมแสดงแบบนี้ครับ because CK editor puts in HTML tag ข้างใน body ด้วยครับ so ข้างใน field HTML editor or CK editor จะใส่ HTML ข้างใน field tag so เราจำเป็นต้องเปลี่ยนไปอันนี้ text ธรรมดาครับจำเป็นต้องเปลี่ยนไปถึง HTML จริงๆครับ so now we have to put the keyword of safe so this is important ใช้คำศัพท์ safe ในหลังจาก body so post.body let me pipe element ส่วนเวลามาข้างบนreturn และแค่ shift และ pipe หนึ่งครั้งและมีคำศัพท์ safe และเราจะ refresh ที่นี้ครับ let me this is a test post with CK editor awesome so now we're starting to get closer เราคล้ายๆกันนี้ครับ so if we wanted to do it like this we can and we can go back and update it edit it however we want to and change it but we're getting better at showing that now let's do some images okay so I'm logged in as new user 1 now ผมอยากใส่ image ข้างในนี้ so มี image insert ที่นี่ so I'm gonna make this a little bit bigger here's our image click it and now we have the ability ตอนนี้มีวิธีใส่ข้อมูลมี upload button ที่นี่ครับในข้างใน upload choose file ในข้างในนี้ผมจะใช้file นั้นครับ let spot skills send it to the server and oh no incorrect server response เพราะว่าผมลืมครับผมลืมข้างใน virtual environment Django blog ข้างในนี้มี CK editor blog or CK editor upload so we go to virtual environment we go to lib we go to Python we go to site packages และข้างในนี้มี CK editor uploader และข้างใน uploader มี URLs file และข้างใน upload editor URLs file มี staff member required โอ้ไม่ได้ใช้ staff member required อยากใช้คนธรรมดาเพราะว่าจริงๆเราอยากใช้ CK editor restrict by user แต่ CK editor มี protection แล้วครับ gov staff member required so จะลบ staff member required and save this is one of the rare instances อันนี้คือ instance ส่วนเวลาไม่ได้ใช้ธรรมดาครับหรือไม่ธรรมดาครับเราจะ edit CK uploader or CK editor uploader file directly ข้างใน virtual environment ของเราครับถ้าอยากใช้ virtual CK editor uploader ข้างใน project แค่จะไม่ต้อง copy ข้างนอกแต่ในสถานการณ์นี้ผมแค่อยากเปลี่ยนไป1 setting ข้างใน URLs แค่นั้นครับ
And if we refresh and we restart the server so we can reload all those files, whoops, wrong one. Restart the server. Le matini, le python, upload, browse, go to upload, choose file, upload again, le open, le send it to the server, me lao kap. So comes here, oi, preview blank mark, tamai. Okay, just scroll a little bit and we'll start to see it. Whoa, yai gun bai kap. Okay, now we can change the width of it to, let's say 150 pixels. Look at do yang rai ga sample text, and ka ke preview. Kenan kap, tagarwa yak pum border 3 pixelได้ครับแล้วแต่คุณครับแต่ horizontal space 40 pixels to the left or the right, vertical space 40 pixels up or down, up to you.แล้วแต่คุณครับthe alignment left or alignment right, up to you. So now we can do different wrapping methods for the picture as well. Default, it's not set, so it'll take up its whole line, and that's it. So now I say, okay, let me martini lao kap. So now if I wanted to change this up, Control X, Control V, up to you, and we can put it down there and create. And Jamatini, let me image ข้างใน project ของเราครับถ้าเกิดว่าอยากเพิ่มแค่จำเป็นต้องupdate และเพิ่ม images ได้ครับ so we can come here and go browse the server, and there's our images there, and there's other images as well. So มีวิธีของใช้ image files as well. So เกิดอะไรข้างในproject folder ของเราครับมี media folder มี media folder uploads และมี username ข้างในนี้และข้างใน username มี upload date มี month มี date และมี file ที่นี้ครับ so all of that ทั้งหมดข้อมูลนี้ stored ข้างใน project or ข้างใน database ของเราครับ so that's really it ผมแค่อยากแสดงว่าใช้ CK editor อย่างไรข้างใน project ของเราครับและ plug in a nice text editor to make it look more like a real text editor. And how do we separate it out by users? มีวิธีข้างในนี้แล้วครับ so there's a lot of steps แต่แค่ทบทวนอีกครั้งครับครั้งที่แรกครับเราติดตั้งsettings folder มี6 line นี้ข้างใน settings folder และหลังจากนั้นมี URLs folder or URLs file เราเพิ่ม CK editor และเพิ่ม media root media URL ด้วยครับ so ทั้ง2 file ทั้ง2 line นี้ครับและก่อนนั้นก่อนไปถึงอื่นๆเราเปลี่ยนไปทีนี้มีก่อนนั้นมี staff member required เปลี่ยนไปนั้นถึง remove the staff member required, and there we go. So now we're back to here. So เปลี่ยนไปข้างใน virtual environment package จริงๆครับและหลังจากนั้นเราเปลี่ยนไป models ของเราครับและเพิ่มข้างใน models มี CK editor rich text uploading field และข้างใน model มี body field ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไป message field ถึง rich text uploading field เปลี่ยนได้ครับแต่ในสถานการณ์นี้แค่อยากแสดงว่าใช้ rich text uploading field ข้างๆ text field และหลังจากนั้นเราเพิ่ม body ข้างใน forms ถ้าเกิดว่ามี exclude ที่นี่และมีใช้ exclude up to youแต่มีแค่ fields title message and body ข้างในนี้ so จำเป็นต้องเพิ่ม body และหลังจากนั้นข้างใน form จำเป็นต้องเพิ่ม javascript ของเรียก media จะหาวิธีข้างในนี้ข้างใน form ของเราครับและจะเปลี่ยนไปทั้งหมดอื่น or จะเปลี่ยนไปeditor ของเราครับและใส่ทั้งหมด span และใส่ทั้งหมดข้อมูลของเราครับ so all of this gets added in by the JavaScript we added from the form.media และหลังจากนั้นเข้าไป post detail และจำเป็นต้องเขียนว่า pipe operator safe ถ้าเกิดว่าเราอยากแสดงข้อมูลถูกต้องครับ so there's a lot of steps involved, a lot of little steps แต่หลังจากทำทั้งหมดอันดับจะมี text editor เป็น rich text editor separated by user และ scalable ได้ครับมีถ้าเกิดว่าอยากใส่ table ใส่ได้ครับถ้าเกิดว่าอยากใส่ source แล้วก็เปลี่ยนไป source ได้ครับอยากใช้ emoji ได้ครับ so มีหลายสถานที่หลายสิ่งที่ข้างใน form แบบนี้ครับถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป heading style ถ้าเกิดว่าอยากเปลี่ยนไป style ทั้งหมดด้วยครับthere's a whole bunch of different things we can do, but it'll look very similar to this type of post, which is very popular. All right, with that ถ้าเกิดว่ามีคำถามทำได้ครับถ้าเกิดว่าอยากเรียนเรื่องไหมครับเขียนใน Facebook หรือ YouTube ได้ครับครั้งที่หน้าครับ
ผมจะแสดงว่าขอโทษครับ we're going to get into testing with selenium. We will start doing actual UI testing with the Selenium package, and this will test the UI from a user standpoint, and we will grab elements from the page, enter data, log in, log out, sign up, test all of that with Selenium from the UI perspective. All right, with that, เราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody.